tua kekasih kami, almarhumah Indo' Kate Kati atau Nenek Epi, ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Biarlah setiap hal yang kami kerjakan ini Tuhan berkati, sehingga setiap hal yang kami lakukan ini, nama Tuhanlah yang dipuji dan dimuliakan. Beri kesehatan bagi segenap keluarga dalam mengangkat beban ini, dalam mengangkat dan melaksanakan duka cita yang mereka alami ini, ya Tuhan. Tuhan memberkati rangkaian-rangkaian kegiatan yang masih akan dilangsungkan besok dan seterusnya sampai pada pemakaman. Tuhan juga memberkati seluruh keluarga-keluarga yang masih akan datang ke tempat ini, Tuhan. Berkati, lindungi dalam perjalanan. Kami juga berdoa untuk seluruh majelis gereja Toraja yang ada di Jemaat Komba di sini. Beri kesehatan bagi mereka dalam mengangkat tugas pelayanan yang Tuhan percayakan bagi mereka, sehingga boleh dengan setia mendampingi keluarga melewati segala duka cita ini. Secara khusus kami berdoa untuk Bapak Pendeta sebagai gembala di tengah-tengah jemaat ini, tuntun sertai dalam setiap pelayanan yang dikerjakan, juga dalam keluarganya, ya Tuhan. Kami yang hadir saat ini, kami sebeban dalam duka cita yang dirasakan keluarga, namun kami pun tidak lepas dari pergumulan kami masing-masing. Kami percaya Tuhan selalu bersama-sama dengan kami. Ya Tuhan, ya Allah kami, terimalah kiranya persembahan kami, dengarkanlah doa syafaat kami. Bukan kehendak kami yang jadi, melainkan kehendak-Mulah yang jadi. Kuatkanlah kami, teguhkanlah kami, agar kami terus berjalan di jalan Tuhan bersama-sama dengan Tuhan. Ini doa kami, kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang mengajar kami berdoa demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikan kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang salah pada kami. Dan jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskan kami daripada yang jahat, karena Kaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Lakukanlah firman Tuhan dan yakinlah bahwa Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Mari segenap keluarga ibadah kita, terima kasih untuk kepada kita semua. Torro ma'rampa sia ma'api lako kita sola nasang tu diona kamenomban mangka dipanata. Sumanga' lako kita sola nasang tu diona karapasanta. Na kamenomban ma'din dadi napomala'bi' sanganna Puang. Lako lo' ma'dinna tu pendeta, Puji Sumadrina S.Ph., M.Pd.K., tu mangka ussalo rundunni tu diona kadanna Puang Matua tama tangnga-tangngata sola nasang. Dikua na Puang marampa' sakkekomi lalan passanan tengko lan kombongan, lalan keluarga. Sia susi duka to tu kita sola nasang majelis gereja Jamit Komba tu mangka naangkatan, dikua na Puang duka passakkeki sola nasang. Na kitole karapasanta sola nasang, kua tontong duka tu diona pa'passakkena Puang lako kita, na torro marampa' te kamenomban. Sitarru'na onoran lan te bongi totemo, kupokadani tu diona onoran ma'pentallun, iamotu ungkapan hati, apa dolo jio mai to dipersilakan tu pa'uai mata jio mai Koperasi Bintang Muda 88, na parampui tu diona pa'uai matanna. Disilakan. Kesempatan yang diberikan kepada saya pribadi dan dari Koperasi Bintang Muda 88. Yang terhormat Ibu Pendeta yang boleh melayangkan firman pada saat ini, tokoh yang boleh hadir pada saat ini, dan kita semua yang boleh hadir dalam pelataran duka ini. Sebelumnya, sedikit saya perkenalkan diri. Nama saya Aser Toinan. Ampunan ade sampai lambat, demi Sepon. Saya merupakan salah satu staf di Koperasi Bintang Muda 88, dan pada saat ini saya akan menyerahkan pa'uai mata dari kantor. Namun sebelum saya serahkan, perwakilan dari staf mengucapkan mohon maaf. Seharusnya ini pa'uai mata akan kami serahkan pada siang hari, tapi karena suatu dan lain hal, sehingga saya dipercayakan untuk mewakilkan untuk pemberian pa'uai mata pada malam hari ini. Dan mungkin itu semua, mentama kata tomatua lan Koperasi Bintang Muda 88. Kalau itu umurna tomatua, jadi tama orang mentama koperasi. Tetapi di sini aturan kami dari Koperasi Bintang Muda 88 bahwa jika salah satu anggota dari keluarga yang dipanggil Tuhan, yaitu anggota keluarga garis lurus. Saya contohkan, orang tua kandung, suami istri, dan anak, ta' oke matusa. Jadi sekali lagi, hanya keluarga garis lurus yang di-cover pa'uai mata dari Koperasi Bintang Muda 88. Yang untuk pokadaina, tomatua, balinta, dan anak kandung. Dan seperti yang kita ketahui bahwa ada tiga orang yang masuk di Koperasi Bintang Muda 88. Dan sebelum saya serahkan, Perkenankan saya menjelaskan sedikit mengenai Koperasi Bintang 88. Jadi Koperasi Bintang Muda 88 merupakan salah satu koperasi di Tanah Toraja, dan pendiri dari Koperasi Bintang Muda 88 adalah orang Toraja asli. Tolong sangalah, dengan hormat saya sebut namanya Bapak Stefanus Palunan, Andetra M3 SE, dan beralamatkan di Tumbang Datu. Tetapi untuk ketiga anggota yang di sini masuk di cabang Sangalla, dan saya pun merupakan staf di cabang Sangalla. Dan Koperasi Bintang Muda 88 sudah berumur kurang lebih 10 tahun dan sudah memiliki badan hukum. Jadi tae' tala mataku' bergabung kumua na la den badan seba. Karena buda bang tu biasa kurangi-rangi, pasti ada karena koperasi ma'pakena tu. Tapi sekali lagi, jika jelas badan hukumnya, tae' tala mataku' bergabung. Yang penting jelas badan hukumnya. Dan Koperasi Bintang Muda 88 hampir sama ri jo koperasi sebelah. Ada deh, awal koperasi. Dan untuk cabang-cabang di sini sudah berbagai tempat. Yang pertama, kantor induk di Tumbang Datu, tepatnya di Tongkonan Koraya. Yang kedua, kantor cabang di Makale, depan Hotel Warpatan atau Andalan. Yang ketiga, cabang Rantetayo. Yang keempat di Morowali. Yang kelima di Sangalla, dekat Pasar Sangalla. Dan untuk anggota di sini, dan laku koperasi. Ada beberapa anggota di sini mungkin terkendala dalam hal pembayaran karena ada suatu dan lain hal sehingga pembayarannya mandek. Mungkin dalam bulan depan saya akan melakukan pertemuan untuk wilayah di Angin-Angin, sekaligus sosialisasi dan penyegaran bagi anggota yang sudah bergabung. Jadi, saya harap untuk anggota yang sudah bergabung menyempatkan hadir dalam pertemuan tersebut yang akan saya jadwalkan di bulan 6 mendatang. Dan selanjutnya saya akan menyerahkan tanda pa'wemata kami dari Koperasi Bintang Muda 88 kepada Putra oleh Mama Irfan, Mama Dedi, dan Mama Ibu Alfrida, berarti Mama ke sana. Mama Endi, ya. Putar-putar kami sedikit, nah dia lagi berani. Ya. Ya. Baik, mungkin sekian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Iamoto tu jona mamali'na ba'tu pa'wematanna Koperasi Bintang Muda 88, na lako anak ba'tu sagara tu mangka umparampoi kua sande jomai kamatean dikua kurre sumanga'. Sitarru'na iamotu sangbuku dua buku kada ba'tu kada mali' tu la naparampo keluarga, na lako tu wakil keluarga, disilakan. Bunga kadang kukua kurre sumanga' lako pewara tu mekanni waktu umparampo sangbuku dua buku kada ba'tu kada mali' jomai kami keluarga. Apa tontong kami katabe' lako kita sola nasang, lako kupotorong tomatuanna, kupoambe'na, kupoindo'na. Losokna lako Bapak Pendeta, Inde Jemaat Komba, sisola Penatua Daken, sia Ibu Pendeta Jemaat Bangkudu, sisola Penatua Daken, sia lako mintu' torang Bapak Ibu Pendeta, majelis gereja, la butung jomai pira-pira kombongan sallona Puang Matua. Tabe' lako torang to parengnge', tabe' lako torang to ma'parenta, tokoh pemuda, PKK, tokoh pendidik, sia kita sola nasang tu ma'joren lan te attu totemo, situru' passanan tu mangka dipapassanangki sola nasang. Dipokadai nakua kada mali' ba'tu ungkapan hati dari keluarga. Iana dikua ungkapan hati, tang kiissan umbilang-bilangi tu apa tu la kipokada tu diona issinna penaangki. Bedanna dio tingayo to sola nasang, apa iana mengkiro, terutama lako kami keluarga, ko pira-pira tu kupokakanna, belanna 11 kami massiulu', na aku mo tu tampakna. Iya. Apa susi matua belanna kada turu'. Napokakangku nina kua bei kamuapa, apa nakuapai ibangmi. Belanna adi, kua parumi ibang disua. Iya. Ya, bersemangat lako kita sola nasang. Ada ungkapan yang mengatakan, sia tae' mora nalasi lako kita sola nasang, yaitu doa seorang ibu. Tadi duka tu lagu tu nakua judulna, Di Doa Ibuku Ada Namaku Disebut. Ya. Kula kupasiromang bahasa Toraya, bahasa Indonesia, tawa pira-pira tu ampona, tae' naissan bahasa Toraya. Ya. Jadi, ada pesan yang sering disampaikan oleh nenek, dan itu hampir setiap malam diungkapkan sebelum tidur. Ya. Belanna iate kipoto-potonna, ko kusanga tae' sang inang ditaru, mi kada dipela', inang dipemandu dipokada. Ya. Jadi sebelum tidur, dia berdoa dulu. Dia mendoakan semua anak dan cucu di mana pun mereka berada. Nakua, "O Puang, pakaboro' tu anakku, pasakke sia mintu' ampoku. Tuhan, kasihi anak saya, berkati anak cucu." Apa ianna tae' nakilala umpokadai inde to nanii torro, biasa tassu' mekutana mani kamara'na. Umba mani torro to disanga to. Ianna pokadan sule mita makamara'na, namassambayang sule, napatari tu passambayangna. Jadi, lako kamu anak cucu, sia kita sola nasang, kumua iatu passambayangna to matua, dennopa naden masakke-sakke, sipakaboro'. Itu harapan orang tua atau nenek. Semoga kita tetap dalam lindungan Tuhan, berhasil saling mengasihi, ba'tu sipakaboro'. Jadi iamoto tu biasa kurangi, apa iato jomai jarang kujo banua, belanna tugas. Iya. Jadi ianna kusule kutorro, pasti kusambayang sebelum dia tidur. Pakono napemandui. Ya. Jadi itu yang menjadi kesan bagi kami. Yo, pipira-pira mo pokada lako kakangku. Kumua, ia tu tomatua atau nenek, sebelum tidur dia berdoa untuk kita anak-anaknya dan cucu. Kemudian, secara pribadi saya bersyukur bahwa saya masuk di Angin-Angin Batu Nasar, mate matusangku tahun 98. Ya. Na ia paling kurre sumanga', pendommo kisonda sangangku inde Angin-Angin. Jadi ianna dibilang-bilangi, selama saya dilahirkan dua kali, empat kali sudah berubah nama. Yang pertama ditambai na Batu Tato. Kedua, ko sanga lengkap kumoto. Ma'pentallunna, susi tu karena kumua, pendommo kisonda sangangku inde Angin-Angin, ditambai na Bapa'na Tato, batu Bapa'na Irfan. Dan sekarang saya bersyukur dipanggil nenek. Ya. Ya. Jadi, ko kusanga ia ungkapan hati dari kami, jona si penangki. Na sitarru'na, kikua kurre sumanga' lako majelis gereja, Jemaat Komba, majelis gereja Jemaat Bangkudu, Buntu Kesu'. Kikanassai kumua iatu pakamayan lan kombongan tontong bang diangkara. Mulai iatonna masaki te kipotomatonno batu mane'na inang tae' bilang tampekan. Mala berkesan lako kami terakhir kali laksanakan perjamuan kudus. Ya. Setelah perjamuan kudus, sekitar biasa kapang 2 minggu, 3 minggu ka matana sule. Ya, tiba-tiba dipanggil Tuhan. Ya, kurre sumanga' lako majelis gereja, kurre sumanga' lako Ibu Pendeta Jemaat Bangkudu, tu mangka unnangkaki lan ibadah kamenomban, papakatana, na Puang ka passakkeki masola nasang. Sitarru'na kurre sumanga' lako torang to parenge, to pamarenta, tondok, to mangura, sia kita sola nasang. Tu ma'joren lan attu totemo, unnangkaran diona pakamayan situru' passaran sola nasang. Sia kurre sumanga' lako Koperasi Bintang Muda 88. Tu dudukan malakatan, maturu urasakan itu apa kialami. Jadi mintu-mintuna to kutole kurre sumanga' lako kita sola nasang, tang kipela umpabalai lako kita, anna Puang Matua to passakkeki sola nasang. Na sitarru'na sebagai manusia biasa, bahwa pasti ada kekurangan. Baik dari cara penyambutan, sapaan kami, terlebih ketika kita menerima makanan minuman nanti, bahwa kita umpaganna itu, na Puang to passakkeki sola nasang. Kutapaki kumua, belanna iate tondok inang-inanai, disanga sia Angin-Angin. Jadi segala kekurangan kami mohon dimaafkan. Semoga apa yang baik di mata kita, kita tinggalkan di angin-angin, dan apa yang tidak berkenan di hati kita, dibawa angin ke laut, yo, atau ke tengah hutan. Jadi demikian, terima kasih. Sitaru'na iamotu penyampaian majelis gereja kuparampo bangmi indete. Jadi, lako kita sola nasang, kumua masiang karen la dipogaukan pa tu jona ibadah penghiburan dipamula tette' 5. Ditole, kami lumban pa'pakatana masiang la dipogau' tette' 5. Jadi, na iatu la melayani, iamotu pelayan firman lu jong mai Jemaat Bua, sia Yoka Majelis Gereja Jemaat Kombang. Sitaru'na den te persembahan natura inde nasorong keluarga la dipasituka' sai. La umpatu Jemaat Kombang dolo. Ta parkellinna. 100. 100 pissan. 100 penduan. 100 penduan. 100 pentallu. Na persembahkan sule keluarga, la lu langngan siapa Kombang. Diangka' sule. Piramo? Piramo? 100. 100 pissan. 100 penduan. 100 penduan. Pentallu. Nah, persembahkan Nenek Gio sudah. Iyo, bersemangat. Ditole. Piramo? Piramo? Ya. 100 tere, yo. Apa sule tere? Ditole, yo. Piramo? 100. 100 pissan. 100 penduan. 100 pentallu. Oh. Tedong. Itu apa? Tamo. 100 pissan. 100. Piramo? 50. 50 pissan. 50 penduan. Lima. Yo, pira? Ya? 100. 100 deh. 100 pissan. 100 penduan. 100 penduan. 100 pentallu. Inda to. Hah? Bapak, oh iya, Nek Gio. Nah, persembahkan Nek Gio sule. La lu langngan siapa Buntu Kesu'? Ditole. Yo, piramo? Pira? Terlebih dahulu. Apa itu? Iate dio diangka', la lu rokko jemaat Bua. La lu rokko jemaat Bua to. Ya, oke. Piramo? Pira? 100. 101. 101. 200. 200 penduan. 200 penduan. 200 pentallun. Wajah talamai. Jenazahnya pertama itu kan? Iate la sule langngan Komba. Na iatu la napatu pembangunan pastori Jemaat Komba. Ya. Ya, la lu langngan Jemaat Komba te, na lu patu pembangunan pastori. Ya, oke. Ko marasa mo dibongkar te pastori na. Ya. 100. 101. 100. 101. 100 penduan. 100 pentallun. Wentau tu. Wennanu tu. Bapakku ya. Bapakku ya, nare. Bapakku tu. Iate la umpatu PKB untuk la napalulako Prawira. Oh, bisa dipanggil itu. Ya. Dua. Praya PKB. Dua, dua kayak itu. Palalu langngan Komba dolo, namane sule lako papati patunna. Ya, oke. Barulah itu. Pira? 100. 101. 100 penduan. 100 penduan. 100 pentallun. Itu. Ya, na persembahkan sule la umpatu Prawira. Ya. Ditole. Piramo? 100. 101. 100 penduan. 100 pentallun. Oh, na persembahkan pasule, lalu patu siapa PKB? Ya, ditole. Piramo? Ya. Pira? Tae'mo. 50. 51. 51. Penduan. 50 pentallun. Iate la umpatu tim kerja Panitia Kampaska PPGT Jemaat Kombang. Tim kerja Kampaska PPGT Jemaat Kombang. Ya, oke. Yo. Pira? 50. 50 bisa. 50 penduan. 50 penduan. 50 pentallu. Itu cuma ya. Ya. Iate lan lako PPGT Jemaat Kombang. PPGT Jemaat Kombang. Oke. 100. 100 bisa. 100 penduan. 100 pentallu. Ya, na persembahkan sule keluarga. Ditole, lako PPGT. Ya, bukan? 100. 100 bisa. Penduan. 100. 200. 200 bisa. 200 bisa. Penduan. Pentallu. Wah, dipasule, Pak. Lu lako patron inda. PPGT Jemaat Kombang. Yo. Pira? Tamo. 50 pisan penduan. 50 pentallu. Iate. Lalu lako sekolah minggu te. Pa kebetulan iate jambore sekolah minggu sekelas Kesu' la do Jemaat Kombang. Pakola langa Jemaat Kombang te sekolah minggu Jemaat Kombang. Ya, oke. Pira? Lila nanti jo sola utakana. Ya. 50. 50 pisan. 100. 100 pisan. Penduan. Pentallu. Undi tulang mea. Ya, arang lanang iya. Alang iri. Tette napasulu keluarga ina, la umpatu pa jemaat Bua. Nurko jemaat Bua. Pasulu keluarga ditole diangka. Yo, piramo? 100. 100 pisan. 100 penduan. 100 penduan. Pentallu. Ya, itu namanya. Oh, napasule pa keluarga, la rokko siapa jemaat Bua, ditole. Yo, piramo? 100. 100, pissan, penduan, 100, pentallun. Itu lammayo. Tumangkan nata dan untuk samaya. Salam.